Bueno, felis nochi. Felis nochi. Nos ta back awe nochi. Djasabra, 20 di januari. Den splikashon presupuesto 2024 e di kuater episodio. En prinsipio nos lo hasi e di kuater episodio mañan djadumingu, pero nos a disidí di hasié awe djasabra pa motibu di otro kompromisonan netamente den e kuadro di presupuesto di Pais Kòrsou 2024, mirando ku djaluna Awor ta siman ku ta ta habri ku tin ku kuminsá atendé trata e presupuesto, pues pa kompromisonan tambe den e kuadro ei nos a disidí ora di schuif e programa aki di kuater episodio di mañan pa awe. Bueno, danki pa tur e reakshonnan ku nos ta bin daña, danki pa e sintonia, danki pa tur e palabranan. Un saludo tambe na mi fiel Siguidónan señor Silvania i señor Monte. Boso a no spanta ora boso a mira un so, ta señor Silvania ta bezig ta wak e programa, pasobra ta e p'e laga mi sa ke t'ei, mi sa ke t'ei, pasobra mi mes seña saludo, mi sa ku su kolaboradornan tambe t'ei, pues aunke ku e programa aki no ta un programa pa hasi politica, pero ya, semper bai e contralinan tin cu ya buta nan conoce miho, nan tin cu haci loke cu nan no no por keda sin laga tampoco, mirando cu esaki ta un programa di informacion y concientisacion di nos pueblo, pero ya, ki otro por spera? Nos no ta nan, sigur cu no. Bon, awor. Laga nos ban, pasobra awe nos ta purba tambe di kulminá e, en todo kaso, e siklo di splikashon di presupuesto 2024 pa pa loke ku trata sigur awor aki, promé ki siman di presupuesto, tendementu di presupuesto habri. Tene kuenta, e programa aki ta wòrdu di stream riba shete diferente plataforma, ya. Pues pa interesadonan tambe, uno, e ta wòrdu di stream riba mi Facebook profile, e ta wòrdu di stream riba mi LinkedIn account, si bo tin LinkedIn tambe bo por wak mi awor aki live, e ta wòrdu di stream riba Facebook page di mi kolega di partido señor Quincy Girigori, e ta wòrdu outomátikamente di mes di stream riba Facebook page Entrevista Ku, riba e Facebook group di Entrevista Ku, riba Facebook page Di Tur Un Poko, e ta wòrdu di stream tambe riba Entrevista Ku su YouTube channel. Ke men di e programa aki ta wòrdu di stream riba shete diferente plataforma di kua nos programanan a bula 1000 view kaba pa kada episodio, si ta pa interesadonan, pa esunnan kontrali tambe, pues maginan tin nada di buska di bagatelisá no hende, esaki ta un programa di informashon i konsientisashon. E momento ku bo haña tipo di reakshon asina ta pasobra bèrdatnan ta pika, aunke nos no ataká nun hende, nos no a menshoná nun hende, nos ta bezig ta analisá informashon ku ta públiko, ku awor keda den Parlamento, nos a analisá konsehonan di CFT, pues ta e bèrdat, ta nos, ta CFT, konsehonan di Raad van Advies, ta nos, Raad van Advies, i di mes tambe nos ta bai mustra bo preguntanan ku Parlamentarionan por lo general tin pa ku e presupuesto aki. No únikamente parlamentarionan di sierto koló òf di koló hel, no, parlamentarionan en general di nos parlamento. Bon, laga nos no pèrdè mas tantu tempu na kosnan ménos importante. Bon, laga nos ban pasó manera mi a indiká tambe ku Sí, manera mi a indiká, awe nos ta ban trata e último konseho di CFT, ku ta e konseho pa loke ta trata e solushon di Enia. Despues nos ta bai lie lie pa e un resumen di e konseho di Raad van Advies. Anto despues nos ta bai riba preguntanan ku Parlamento por lo general, parlamentarionan ya di tur partido tabata tin pa cu e presupuesto aki. Mi no ke siña unicamente parlamentarionan di colo hel, no, mi ke siña pa pueblo por haña un bista di tur su representantenan di pueblo. Tene kuenta, Parlamento ta representá pueblo den su totalidat. Den Parlamento koló polítiko práktikamente ta bini na di tres, kuater, sinku, dies lugá. E promé lugá ta bini interes general di pueblo, ta p'esei bo ta un representante di pueblo, no importá ki koló pueblo vota p'e si òf no, no importá ki koló abo tin polítikamente. Bon, awor, sí, pa nos ban pa e dokumento aki. Yes, ta mi tene, laga mi tir'é tambe, anto ya bo ta mir'é. Sí, esaki ta e konseho di CFT di diesdos di yanüari, pues siman pasá djabièrnè pa loke ku ta trata E e solushon ku gobièrnu proponé den kaso di Enea. Awor CFT tambe tin su remarkenan, ounke el a bisa gobièrnu dal bai ku ehekushon di e solushon aki, anto informá nos debidamente e ehekushon kada bes riba término ehekushon di e solushon aki, laga nos bai p'e. Ata aki karta 12 di yanüari Dirigí na Minister di Finansas dor di CFT, nan ta bisa bo ku nos CFT a risibí 15 di desèmber 2023 un solushon riba nivel tékniko, un akuerdo entre paisnan Kòrsou i Sint Maarten, Banko Sentral di Kòrsou i Sint Maarten. Banda di esei, CFT ta bisa bo ku pa e konseho aki, voor dit advies heeft de CFT de gevolgen van de enige oplossing voor de landsbegroting van Curaçao getoetst, ki mester signifiká ku CFT a audit, check, kontrolá, toets e solushon tokante Enea proponé dor di gobièrnu di Kòrsou, pero e konsekuensia pa nos presupuesto, pasobra tene kuenta, nun desishon ku bo tuma finansieramente no ta sin konsekuensia pa presupuesto di pais Kòrsou. Esei ta realidat. Enton CFT ta bisa bo tambe ku nos tin ku tene kuenta tambe, nos tin ku audit, toets e proposishon aki di ene gobièrnu a presentá konforme normanan di e Lei di Supervishon Finansiero Kòrsou i Sint Maarten. I tambe CFT a bai aden riba sierto kompromisonan ya ku ta sali for di e Lei di Supervishon Finansiero. Ke mende CFT a wak si e proposishon dor di gobièrnu ta konforme normanan di CFT i tambe konforme otro kompromisonan ku tin di aber ku e lei aki ku gobièrnu tin ku kumpli kuné. Oke, kontenido di e solushon di NM. Di kere dokumento aki ta ser di realidat, nun otro hende promé asina leu ku ami tin konosementu, públikamente no a mustra bosan asina ku e dokumentonan aki i a bai aden ku nan, ya. P'esei awor aki abo ta den e dokumento aki, mira si bo kere, manera hopi otro kos yega abo, bo app mi riba tres bia seis dos kuater kuater dos. Anto mi ta manda e documento pa bo sea via pdf, den pdf via WhatsApp manera bo ke of tambe si bo manda mi si bo kere via mail bo ta manda mi bo email address tambe mi ta mail e pa bo. Bon, for di kuater di juli 2018 e kompania Enea komo asegurado di penshon huntu ku sigur supsidiarionan otro gruponan, holdingnan, a kai bou di e lei di supervishon di seguro Banko Sentral. Ya, pues e lei di supervishon, Landsverordening Toezicht Verzekeringsbedrijf, Ordenansa di Pais, Supervishon Kompania di Seguro. Vanwege de financiële en operationele verwevenheid van het pensioenverzekeringsbedrijf van Enea met andere onderdelen van de Enea Groep, Quendi, door ku ya tur e kompanianan ei ta ligá, relashoná ku otro, revuelto. Anto di p'esei, den momento ku e lei di supervishon a bira aplikabel, ta tur hende práktikamente, ya, a kai bou di e lei di supervishon aki. Anto p'esei tambe e solushon di ene gobièrnu presentá dia sinku di desèmber 2023 tambe ta un solushon pa e grupo kompleto. Ke men, no ta asina ku e solushon ta pa un pida sí, un pida no. No, pasobra e fondo di penshon di Enea, sigur e fondo di penshon di e kompania di seguro Enea, den e kaso aki ta Enea Caribe Leven, ya, e otro divishonnan di Enea, tantu zorg. komo schade ku di un òf otro manera, ya, si algu pasa ku tin konsekuensia pa esun, lo por sintié pa e otronan tambe. Ta esei ta realidat. Ta esei ta eigenlik loke ku CFT ke bisa bo ora aki. Ke men si algu pasa ku ene riba e leven, e konsekuensia bo ta sintié dor di henter e grupo, divishon, holding, di Enea. Bon, awor kiko e proposishon di Enea ta enserá? Ku ta bai split e loke ku nos ta yama e parti sano di e kartera di penshunnan, ya, e pensioenverzekeringsportefeuille, ke mei di e parti ei sano nos ta ban split e nos tin ke separá den un entidat òf entidatnan nobo. E men aki bo a tende, ya, den entidatnan nobo. Anto e meta di e entidatnan aki ta pa funshoná komo un empresa individual riba su mes. Anto pa asina ora e kickstart e partinan nobo òf partinan, kon nos ta bisa, saludabel di e kartera aki di seguronan di penshun den entidat, den un entidat òf entidatnan nobo pa nan doorstart, kuminsá di nobo. Esaki tambe ta tene kuenta ku e personal, òf en todo kaso un parti di e personal, en verband daarmee zal ook een deel van het personeel worden overgedragen. Tambe un parti di e personal tambe lo wòrdu traspasá. Bon, awor riba e di dos bladzijde pa nos kontinuá, Nan ta bisa bo ku e kompania nobo aki di un òf otro manera zal afdoende moeten worden gekapitaliseerd. Kiko signifiká den palabra simpel? Ku gobièrnu lo tin ku kumpr'é, gobièrnu lo tin ku paga p'e. Ta esei ta loke nos ke mende ku kapitalisá. Ke mende ku gobièrnu tin ku paga p'e of buta sèn p'e, zodat de noodregeling voor dit deel op termijn kan worden beëindigd. Pasobra ora ei, una bes ku gobièrnu sigurá su mes di e parti sano ei den un kompania of kompanianan nobo, anto ora ei e areglo, e noodregeling, pues e areglo di di supervishon ei, ya, ta terminá. Pasobra pa eseinan bo ta safe. Ya, ta un areglo di austeridat. Purba di, ami ta purba di papia mi idioma mas bon ku ta posibel, por eso p'esei ami ta purba di buska e palabranan korekto. Bon, awor, nan ta bisa bo ku e parti ku no ta sano di e kartera aki di bo di bo kartera, pues bo kartera di di penshon, seguro di penshon, e parti ku no ta sano esei ta keda atras den e entidat òf entidatnan eksistente. Anto, mas leu nan ta bisa bo, mirando ku òf si pa e entidatnan eksistente aki no tin sufisiente sèn, Of no tin sufisiente sèn pa kumpli ku nan kompromisonan, ku e kompromisonan ku tin den e entidat eksistente aki, pues e parti no sano di e kartera, anto ora ei gobièrnu ta bai lanta un fondo. Kiko nifiká un fondo? Un fondo ke mende ku gobièrnu ta bai garantisá ku tin sèn den forma di un, nan yam'é resolutiefonds, un fondo di resolushon pa dèk, pues pa kubri alsnog Mas tantu ku ta posibel e parti no saludabel aki. Anto e fondo di resolushon lo riba un término largu di mas aña, sigur te ku 2074, pues aki sinkuenta aña, E fondo aki lo mester keda eksistí ku medionan òf lo mester keda alimentá ku medionan, pues medionan finansiero ke men sèn for di e presupuestonan di pais Kòrsou ku ta kana kada aña te ku aki sinkuenta aña, 2074. Ku Dios ke lo mi t'ei, pero mester ta realístiko, kisas mi no t'ei, 2074 pasobra ami lo tin 99 aña. Si Dios na mi forsa, bidi salú lo mi wak e momento ei, si mi ta na tinu tambe. Anto si no, ya, helaas, ya. Bon, dus, esei ta enserá ku E fondo aki lo tin ku wòrdu di feed, alimentá, ku sèn for di presupuesto di pais Kòrsou tur aña atrobe, di pais Kòrsou i di pais Sint Maarten. Anto e rei Kon nan ta hasi esei? Ku e sèn ei ta bin dor di un commitment di mas aña i tambe dor di un commitment di mas aña di Banko Sentral di Kòrsou i Sint Maarten kaminda Banko Sentral di Kòrsou i Sint Maarten ta bisa ami tur aña mi dividendo mi ta commit mi mes ku mi dividendo di tur aña mi ta hink'é den e fondo aki. Pues ta un fondo di resolushon ku por parti gobièrnu ta hasi su kontribushon i otro un banda Banko Sentral ta hasi su kontribushon. Pues awor, pero einan ta kaminda e preokupashon ta sinta ta ku pa e fondo di resolushon aki bo mester disponé si di e dividendonan di Banko Sentral. I tambe gobièrnu mester komer su mes tambe ku 30 aña largu, ya, sigur e ta buta e sèn disponibel pa hinka den e fondo aki. Awor, e prèt ta ku si Banko Sentral no kumpli ku su kompromiso ta gobièrnu mester esun tambe ku ta bai para garantia pa Banko Sentral den e commitment aki. Ke mende al fin al kabo ta gobièrnu ta bai para garantia pa henter e fondo. Di resolushon, tantu pa e parti ku gobièrnu mes ta kontribuí kuné, ku al fin al kabo ta bira riba presupuesto di pais Kòrsou, ke men ta abo, nos, pueblo, pagadó di impuesto ta bai pag'é, pero tambe pa e parti di Banko Sentral, si Banko Sentral no por kisas un aña proveé e dividendo òf no tin dividendo, no a generá dividendo, paso kisas e resultado no tabata positivo di Banko Sentral. Gemeente si ta realidat. Gemeente e fondo di resolushon aki tin ku disponé di entradanan di dividendo di Banko Sentral pa asina e entidatnan aki por kuminsá di nobo, doorstart, pero tambe e entradanan si tin di e kompanianan bieu pues ku kisas ainda ta rende. Ja, presidente bisa bo tevens is ermee gerekend dat het resolutiefonds kan beschikken over dividendopbrengsten, oké, dividendopbrengsten den e kaso aki di e entidatnan nobo ku tin ku doorstart, i tambe di opbrengsten van de achterblijvende entiteiten die wel renderen. Mendi, laga nos bisa entidatnan No sano ku kisas aki ainda ta rende, ta rende dividendo. Ke men di, nan ta bisa bo ora ei, gobièrnu, Banko Sentral, anto tambe den forma di sigur paga bèk e partinan sano lo tin ku kontribuí. I e partinan no sano, esunnan ku kisas ta rende. Oke, awor p'esei nan ta bisa bo den solushon di Enia aki, pais Kòrsou ta tin e siguiente kompromisonan òf e siguiente kompromisonan ku Nan lo kumpli kuné òf mester kumpli kuné. Uno, for di 2027 Kòrsou mester paga durante e periodo di 30 aña anualmente, tur aña, un kontribushon di 30 mion florin nominal, ta men 30 mion, sin tene kuenta ku inflashon, no real, nominal, 30 mion, na e fondo di resolushon, resolutiefonds. Anto esaki ta tuma lugá den forma di un fiansa sin interes, pero e fiansa sin interes aki práktikamente ta bini for di bo, juist, for di bo presupuesto, bo gewone dienst, bo current account, bo kuenta koriente. Mane mi a splika boso? Bo presupuesto ta konsistí di dos kuenta, kuenta koriente, kuenta di spar, gewone dienst, kapitaaldienst. Of bo cuenta di capital. Ya, mi ta yam'é gewoon bo savings account, spaarrekening. Bon, esei ta uno. Dos, Kòrsou ku Sint Maarten konhuntamente ta duna un garantia pa e fondo di resolushon aki durante 30 aña. Ya, sigur pa un fiansa di 55 miyon florin ku tin ku fungi komo un inyekshon di kapital. Esei ta pa bo kumpra e akshonnan awor awor aki òf en todo kaso mas pronto ku ta posibel 2027 pa bo kumpra e ora ei e akshonnan. di e identidatnan nobo. Ke men pa bo, pasobra ta gobièrnu praktikamente ta bai bira, ta kapitalisá, ta bai kumpra, ta bira doño, ya, di e entidatnan nobo aki. Deze garantie is ten bate van de CBCS die volledig op deze obligatielening zal inschrijven. Awor, gobièrnu ta fia sèn pa ku inyekshon aki di 55 miyon, pero e sèn ai, pues gobièrnu ta para garantia pa e fiansa, pero ta Banko Sentral, ke men un konstrukshon bo tin ku bo tin ku volge, pero ta Banko Sentral ta esun ku ta bai inskribí pa e bono aki. Pues e ta esun ku ta bai fia sèn kontra di un interes di 1%. Anto e garantia ku tantu pais Kòrsou komo pais San Martin ta duna ta konforme e kantidat di klientenan di Kòrsou i di San Martin ku tin pólisa. Pues ki ta pasa? Fe ora bo tende ku pais ta para garantia al fin al kabo si un kos bai robes ta bin riba kuenta di pais Kòrsou. Esei signifiká mi ta para garantia. Ke men ni maske ku ta otro hende ta hasi fiansa, pero si otro hende no por paga, un hende tin ku para garantia. Ken ta para garantia? Estado. Den e kaso aki, pais. Kòrsou i Sint Maarten, ku al fin al kabo bo tradusié, ta bini riba lomba i kuenta di pueblo di Kòrsou i di Sint Maarten, den e kaso aki nos ta tende Kòrsou. Dus de garantie is naar rato van het aantal polishouders dat woonachtig is op Curaçao respectievelijk op Sint Maarten. Anto e kian ta bisa bo met de opbrengst van de obligatielening ke men di n'e momento ku Banko Sentral bai inskribí pues e fia sèn Ku e sènnan ku nan ta spera lo ta 55 miyon ku Banko Sentral ta bai inskribí, ku ta bai fia, ku e sènnan ei bo ta bai kumpra akshonnan, e sertifikado di akshonnan, pues bo ta bira doño van de separate nieuwe entiteiten. Nan ta bisa bo ta bira doño. Anto di ki ta pasa? Nan ta spera e ora ei. Ku for di kompra òf benta di entidatnan nobo aki, pues bo ta kumpr'é, despues eventualmente bo ta bend'é, i tambe for di dividendo ku e kompania ta generá, pasobra ora e kompania ta kana bon semper ta generá dividendo pa e doñonan òf pa e sobrá akshonistanan òf esta tambe Kualke miembro di hunta di maneho ku tambe ta wòrdu pagá den dividendo. Pues e dividendonan aki, entrada di dividendo i tambe entrada di benta, eseinan e ora ei ta bin bèk den e fondo di resolushon. Si nan keda sin bin bèk tambe den e fondo di resolushon, al fin al kabo ta nos ta paga pa tur kos. Ya, pasobra Gobièrnu di Kòrsou i Sint Maarten a bisa nos para garantia pa tur kos. Tantu nos parti, parti di Banko Sentral, Banko Sentral no por kumpli, al fin al kabo ta nos tambe ta para garantia. I si Enia tambe, e entidatnan nobo tambe, na moda di papia, resultá ku despues di e doorstart tambe nan no por generá dividendo òf benta tambe no bai asina bon, Tambe ta nos ta bay para garantia. Dus Curaçao verstrekt gezamenlijk met Sint Maarten een garantie voor een door de CBCS aan het resolutiefonds te verstrekken kredietfaciliteit van 500 miljoen gulden, wat we noemen de piekfaciliteit. Pues ta Curaçao y Sint Maarten a teki bula tres, manera mi a bisa bo, ta para garantia. Pa un fiansa ku Banko Sentral, fiansa di krédito, un fasilidat di krédito, un fiansa ku Banko Sentral lo bai hinka den e fondo di resolushon pa 500 miyon florin, loke nos ta yama de piekfaciliteit. Anto nan ta bisa bo ku nos ta spera ku esaki, e fondo di resolushon te ku 2074 lo por kubrí e défisit na likides, liquiditeitskorten. En de afwikkeling opvangen. Pues, den momento ku nos ta bezig durante e añanan ei ta, ya, salbando e kompania òf sigur e partinan saludabel di e kompania. En is bedoeld als voorfinanciering voor adicionele bijdragen van Curaçao en Sint Maarten. Wak, dus al fin al cabo, loke ku ta tuma lugá ta bo ta prefinansiá un debe. Esei ta loke ku ta pasa. Bo ta prefinansiá un debe. Pasobra al fin al cabo, e kos ta bin pa bo. Sigur, si e no bai bon, e ta bin pa bo. Ja, op basis van de voorliggende berekeningen bedraagt het openstaande saldo van de piekfaciliteit maximaal 169 miljoen, mas o menos aki 40 aña, anto 120 miljoen aki 50 aña. Ke men ku na na moda di papia e loke ku realmente e piekfaciliteit ei lo mester, Boso lo tin abrí ta e montantenan aki. Anto un beki bo ta bin riba e pregunta di di CFT di kon eigenlijk ta ta buta sinku shen miyon tog ta para garantia pa sinku shen miyon, mei mei milyard. Anto riba bo ta bin riba esei. Oké, oordeel van het CFT, huisio. Voor deze oplossing geven de betrokken partijen langjarig hun commitment af. Sí, tantu Gobierno di Kòrsou komo Banko Sentral tin commit nan mes. Nan tin ku komet nan mes pa ku e solushon aki, si no e solushon por bai dor. Pasobra si no e solushon no ta viabel, ni kon bon òf bunita ta hinká bo ta riba papel, bo por shake hand firma, pero si tin tempu, e pregunta ta, e ta realístiko? Ya, laga laga nos dun'é benefisio di duda, pasobra mester tin un solushon pa e problematika aki, pa problema aki. Ke men di, e ora ei Nan ta bisa bo si ku den e commitment aki di mas aña schuilt direct ook het risico. E riesgo ta pa trai porta. Curaçao dient ervan ervan doordrongen te zijn. Ke men Kòrsou mester realisá su mes ku tur aña un kontribushon di 30 miyon no ta wega. Men 30 miyon ta dor ya dos plaka. Een aanzienlijke wissel zal trekken op de landsbegroting. Ya, paso e ta pisa riba bo presupuesto 30 miyon tur aña bo tin ku buta un banda pa bo hinka den e fondo aki pa kua bo a komet, di kua tambe bo a para garantia si kos bai robes. Eigenlijk pa tur partido. De financiële ruimte is beperkt en de begroting kent nog diverse andere risico's. Nan ta bisa bo kaba bo espacio financiero ya kaba ta limitá, anto bo presupuesto Ta yen risiko a kaba, CMC ta uno. Interesnan ku bo tin ku paga di debenan ku bo tin abrí. Sí, mi a kaba di mustra boso esei ayera. Tambe interes ku lo bo tin ku paga riba refinansiamentu di e covid lening. Pero tambe, banda dje echo solushon pa CMC, bo salubridat públiko, bo sistema di seguro sosial, Bo tambe ta wankel. Ya, ke men di, nan ta bisa bo kei bon tene kuenta si bo situashon no ta a la mil maravillas. Bon, oké. Dus, het CFT wijst onder meer op de precaire financiële situatie van het Curaçao Medical Center. Te, uno. Men CFC, CFT ta mustra bo riba situashon finansiero prekario di CMC. I tambe loke gobièrnu ta konsiderá komo e entradanan na license fee den kuadro di e lei di log, online gambling, pero un lei ku no tin ainda. Pasobra gobièrnu ta kontando su mes riku ounke ke no ta. Ya, dus p'esei reserva. Reserva. P'esei CFT ta bisa bo tambe bo mester bo mester bai hopi zuinig ya pa ku demas gastunan, sigur gastunan di personal, oke nos ta komprondé parti legal, pero bo tin un inflatiecorrectie ku bo tin ku ahustá, pasobra inflashon no ta 8%, e aña aki, aña pasá tampoko, aña aki nos no ta kere, pasobra ningun indikashon tantu di Banko Sentral komo Meio, Ministerio di Desaroyo Ekonómiko no ta indiká esei. Dus, bai e, anto tambe bo gastunan di produkto i servisionan ku ta sky high. Dus, bo mester tin reserva. Baha bo gastunan, paso bo tin mas kompromiso. Bo a komet bo mes ku bo ta bai resolvé 30 aña largu en Ennia i tambe e parti di Banko Sentral ku ta 50, no 30, 50 aña. Bon, dus indien Curaçao daadwerkelijk een lagere rentelast tegemoet kan zien, dus esaki ta e kuadro di e refinanciamento di e Covid-lening, paso Gobièrnu Hulandes a bisa bo, si bo presentá un proposishon ku nos ta konsiderá ok por pasa pa e problema di Ennia, anto nos ta baha e interes kontra e kua nos ta refinansiá e debe di Covid di 5.1% pa 3.1. I nos ta kere ku Gobièrnu Hulandes ta bai hasi esei mirando ku CFT a bisa ok bon dal bai ku ehekushon di e solushon pa Ennia aki ounke ku tin riesgo mará n'e. Bon, dus nos mester sa e ora ei Kuantu interes al fin al kabo bo ta bai paga pa aña pasobra bo no por surpasá e rentelastnorm? M'a splika den episodio anterior i esun promé ku esei mas o ménos a base di e informashonnan ku tin mas e kalkulo ei lo bisa un 85 mion florin. Dat het land er goed aan doet es ku nan un interes abou di Hulanda pa kua ta refinansiá e debe di Covid, pa no hasi otro kos di bon bida ku e diferensia ei, ku lo ta un alivio, pero us'é netamente pa kumpli ku bo kompromisonan ku bo mes a bisa bo ta kumet bo mes n'e. Ok, bon. Dus, CFT ta bisa bo, nan ta di huisio. Tende aki, mire, nan ta bisa bo ku en prinsipio si nos tin ku sali for di e prinsipionan di e RFT, pues di e Rijkswet Financieel Toezicht, ku e garantia ku gobièrnu di Kòrsou a buta aki, en prinsipio no ta kai bou di e posishon di debe, pero E momento ku bo bisa al fin al kabo, ok, si kos bai malu, ta mi ta para responsabel, e men al fin al kabo tòg e ta bin kai riba bo presupuesto. Ke mendi anto nos sa si gobièrnu tin un defisit riba su presupuesto, ta fia ta bai fia. Anto si ta buta bo debenan subi, bo posishon di debe. Ok, dit ligt anders voor de garantie voor de financiering van de piekfaciliteit en in mindere mate voor de kapitaalinjectie. Ok, pues, bon, nan ta bisa bo, esaki lo ta otro si pa e inyeccion dje kapital di 55 miyon florin i tambe financiamento di e piekfaciliteit. Sí, paso den e kaso aki spesífiko di Enia, sí, eigenlijk lo bo tin ku bai konsiderá nan komo debe al fin al kabo tòg es ku gobièrnu tin ku bula den dado momento. Ku mester bai influensiá e posishon di debe di pais. Paso un kompromiso di garantia op zich riba su mes, na promé instante lo bo no konsiderá komo debe, pero Den e kaso aki mirando ku ta gobièrnu ta buta mitar dje sèn sigur, gran parti, mas ku mitar. I tambe ku ta gobièrnu ta para garantia tambe pa e kapital inyèksi, ta bai yega un momento ku bo tin ku konsider'é komo debe, ya. Ta esei loke nan ta bisa bo. Dus, e kapital inyèksi di 55 mion pa 2053, aki 30 aña, nan a stòp, nan a stòp di pag'é, nan a kaba di pag'é, si ta bon. Anto pa loke ta trata e piekfaciliteit, nan ta premirá ku pa aki 50 aña, pues 2073, 2073, eigenlijk ku esaki lo kondusí na un debe pa gobièrnu. Sea. I den e kuadro aki CFT ta bisa bo ku ounke ku Banko Sentral a komer su mes riba mas aña ku e lo entregá su dividendo, e lo kontribuí su dividendo di tur aña den e fondo, pero al fin al kabo Kòrsou i Sint Maarten pa medio di e garantianan ku nan a duna de fakto ta kore risiko, ta karga risiko. Pasobra fe ora mi bisa mi ta para garantia, ku mi bisa mi ta para garantia p'e, ke men tur daño ku e okashoná al fin al kabo bo ta bin verhale riba mi, bo ta bin kobra ami, pasobra ta ami a para garantia. Al fin al cabo tambe ta su responsabel. E mes Banco Central no paga dividendo, al fin al cabo esei bo tin ku sak'é for di pagadó di impuesto. Indien de Centrale Bank niet in staat is het volledige dividend uit te keren, vertaalt zich ateki direct door in een hogere stand van de piekfaciliteit per eind 2073. Dus, ku e montante ku gobièrnu al fin al kabo lo bin haña pa su kuenta ta mas altu. E ta mas altu. Anto p'esei nan ta bisa bo tambe ku e piekfaciliteit aki loke bo ta hasi den práktika ta ku gastunan òf salida di sèn for di bo current account, for di bo kuenta koriente di pais ta wòrdu práktikamente prefinansiá. Sí, e ta wòrdu prefinansiá. Pa futuro, pasobra den futuro lo bo tin ku pag'é, anto bo ta bai sintié. Ya? Dus, i ta esei loke nan ta bisa bo ku a base di kiko CFT ta bisa esaki? A base di diferente dokumento ku nan a studia. E dokumentonan aki, e mes tambe te aki, geraadpleegde informatiestukken, kantidat di un, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete, ocho, nuebe, dies dokumento ku nan a studia. Aki nan bo ta haña eindnoten i bo ta mira ku e fondo di resolushon aki ta bin wòrdu reglá legalmente. Dus de partijen bij het hoofdlijnenakkoord committeren zich tot het opnemen van een wettelijke regeling, un akuerdo legal, pa e fondo di resolushon. Anto kon bin CFT a yega na e kalkulo ku pa binti shete tres e fondo lo tin un debe di 120 mion florin tege, di kua 92.88% ta pa Kòrsou, pues 111 mion florin, anto 2.2% lo ta pa tege, shete sorry, 7.12% sobrá dje shen lo ta pa kuenta di Sint Maarten. Por lo yega na suma un nuebe mion florin. Ke men Sint Maarten ta bai paga 45 aña largu 200,000 florin desde e aña aki. Nos ta bai paga 50 aña largu ateki garantieverplichting. Sea ta Banko Sentral pag'é òf no, òf ta nos mes ta pag'é, 50 aña largu kuminsando for di 2024 te ku 2074. 2.2. Kimen esaki ta e parti di Banko Sentral. Esaki ta los for e 30 mion. Bon, awor nos bai bek. Um, nos a keda. Si, pues, te, si, bo ta prefinanciá debe den futuro. Ya. Dus, i ta p'esei tambe CFT ta konsiderá ku tur sèn ku bo saka for di e pek fasiliteit aki den kuadro di resolvé e problema, bo tin konsiderá nan komo debe, fiansa, sorry, fiansa di pais Kòrsou. Anto ku ta bai ora riba kuenta di presupuesto di Kòrsou. Ounke ku ainda den futuro nan no ta botá fiho, nan no ta konkreto, pero ta esei ta loke ku ta bai pasa. Ke men for di awor aki, nos a esei tambe trabou di un ekonomo, ami ta òf un ekonomista, ami ta un ekonomista. A base di e situashon ku e informashonnan ku bo tin, ya kaba bo por hasi kalkulo pa futuro. Si, ya. Bueno, pues, anto e Ley di Supervision Financiero ta bisa bo, leningen voor de gewone dienst zijn echter niet toegestaan. Sí, pasobra fiansa mester bira riba bo kapitaaldienst. Si ta pa kuminsá, ya, riba bo kapitaaldienst. Riba bo kapitaaldienst bo tin tur e fiansanan ku bo ta risibí, anto e fiansanan ku bo ta paga bèk. Riba gewone dienst no mester bin esei. Pero pa simpel hecho ku bo a kometer, anto bo kometer anto e sèn ta sali for di bo gewone dienst, eigenlijk bo ta prefinansiá fiansanan riba bo gewone dienst. Pa lei esei no por. Pues, p'esei CFT ta bisa bo tambe, pa loke ta trata e aspekto aki di e piekfasiliteit, e proposishon ku gobièrnu trese, e solushon, na huisio di CFT, si mi tin ku wak e téknikamente no ta den liña ku e Lei di Supervishon Finansiero, ke mende e no ta kumpli. Awor no rabia ku mi. Mi enfin. Pasobra mi tambe por bira politico. Bira no, mi tambe por haci politica. Mi ta politico caba, figura politico mi ta. Esaki ta e realidad. I mean, no, nun hende no mester ya hasi politica barata cu cos serio. Esaki ta realidad di pais. Ta realidad di pais esaki ta. Bon, pues, y p'esey tambe nan ta bisa bo cu di otro banda si nan por comprende cu gobierno a tuma un montante mucho mas grandi pa capitalisa p'e hecho cu e contribucion di pais ta mas grandi, pero eigenlijk bo por evita esaki door di for di awor aki saca e cen ey. Een voor de hand liggende oplossing hiervoor zou zijn het resolutiefonds ruimer te kapitaliseren vanuit hogere en of eerdere landsbijdragen. Men eigenlijk no warda aki 30 aña, 50 aña, no, bo tin likides, bo tin sufisiente, CFT ta bisa ku pa fin di tres kwartal aña pasá bo tabatin 291 miyon florin. Parti di esei ya kaba, parti di echo ku bo por paga bo bono ku ta vense otro aña di 140 miyon. Bo por esta tambe invertí 133 miyon ku bo a buta den e presupuesto ta bai invertí. Bo por usa tambe parti di e sèn ei pa bo kuminsá buta for di awor aki den e fondo di resolushon. Anto no prefinansiá debe pa futuro generashon. Sí. Pasobra ta nos yun ku ñetonan tin ku bai pag'é. Awor aki nos ta bin ku un kos di re, okey, nètjes. Bo tin un solushon riba papel, pero e preis, hopi di nos lo no t'ei pa pag'é. Ya. Pero CFT ta bisa bo, oké bon, bo tin un flexibilidad di e piekfaciliteit, mogelijke tijdelijke overkapitalisatie, ke men un montante mucho mas grandi ku den realidad lo bo tin mester pa bo kapitalisa e fondo di resolushon. Anto riba esei bo a tir'é riba mas aña, anto riba riba mas aña bo kontribushon eigenlijk ta mas abou of mas stabil. Pasobra si no awor aki, por ehèmpel, si ta 500 florin òf 500 miyon florin lo bo tin ku buta, Bo a bisa kei bon, mi tin 291 sobre likide, laga mi sali buta awor aki 150 miyon. Otro aña mi ta buta 150 miyon, anto e aña despues mi ta buta 200 miyon. M'a kaba. Mi no mester stretch riba un termino di 50 aña komo garantia. Mesun kos tambe ta konta pa 900 miyon, 30 aña largu, 30 miyon. Bo a bisa no, mi ta traha dam warda awa, Anto mi ke minimalisá risiko di mas aña pa futuro generashon i futuro gobièrnunan. For di awor aki mi ta usa kuater aña pa mi build up e nuebe shen mion. Na modo di papia, si ta esei ta loke realmente bo tin mester. Tambe por, ya, 225 tur aña. Ba kit'é fe man si den kuater aña. Anto si sobra, ya, esei ta bin bek. Bon, incidentele baten. Bon, ki ta pasa? De reservering moet periodiek worden geëvalueerd op basis van de realisatie van het resolutiefonds, welke moet blijken uit een tijdige jaarrekening, voorzien van een goedkeurende accountantsverklaring. Ke men di e echo ku gobierno periodicamente awor aki, ya, of Banco Central, Periodicamente awor aki durante di 50 aña 2.2 miyon pa e piekfaciliteit ku esaki tin ku wòrdu evaluá a base di kiko ta realisabel si òf no pa ku e resolutiefonds. Pasobra e resolutiefonds, manera mi ta lesa informashonnan aki, un parti ta nuebe shen miyon, e otro parti di sinku shen miyon, esei ta loke nos ta yama piekfasiliteit. I mester traha kuenta anual tambe tur aña, enton kuenta anual tambe tin ku wòrdu kontrolá i aprobá dor di un accountant òf ku un accountantsverklaring. Esei pa nos pa nada straño no pasa ku e sèn ei hasi otro kos kuné ku no ta resolvé e problema di Enia. I tambe CFD ta bisa bo ku den bo raportahenan di ehekushon periodikamente di pais, pasobra pais kada kwartal tin uitvoeringsrapportages i managementrapportages. Bo tin bo finansiële uitvoeringsrapportages. Tin tur kwartal, tin tambe di tur luna, pero tur kwartal sigur eseinan ta esunnan ku mas nos ta mira. Anto nan ta bisa bo tambe ku den e raportahenan aki bo tin ku raportá pa ku e konsekuensia pa presupuesto di pais di e fondo di resolushon aki òf su desaroyo, su desaroyo finansiero. Pasó ku e konstrukshon aki en prinsipio bo a desviá. Of bo por desviá for di e RFT, Rijkswet Financieel Toezicht. Anto p'esei CFT lo buta e henter solushon aki tambe na konosementu di Rijksministerraad, pues Ministerraad di Reino, di Reino Hulandes. Bon. Anto awor bo ta mira mas un tambe, binti binti setenta i kuater, e piekfasiliteit por bai kaba ku un montante máksimo di 169 mion florin abrí, pues, eigenlijk konsider'é yam'é debe. Bon, ok, verder, nos kaba. Si, nos ta pidi indulgensia. Direktor, awe di wikènt, djasabra, kisas direktor por tira algu mas di tempu riba mi. Bon, mi ta mi ta haña señal. Bon, ok. Pues, nos tin ku wak e bateria tambe. Ayer e bateria nèt den final a bai laga nos. Bon, ok. Pues, e fondo di resolushon aki, CFT ta konsiderá ku e ta pertenesé na e sektor kolektivo di Kòrsou. Sektor kolektivo, kiko ta sektor kolektivo? Bo aparato gubernamental, pues bo ámtenarenapparaat plus eigenlijk tur e órganonan, instansianan rondó di bo aparato gubernamental ku tambe ta sirbi pueblo. Ta sinti bo kolektivo sektor. Echo ta ku gobièrnu di Kòrsou no ta dunando informashon kuantu e sektor kolektivo ei realmente su balor ta. Gobièrnu a keda sinsa esei 2022, keda sinsa esei 2021, pa 2023 tambe. Awor aki CFTA ta pidié pa 2024 pa bo stipulá, vaststel, ta kiko ta e balor konkreto di bo sektor kolektivo. Dus, esei ta loke nan ta bisa, ondanks de wettelijke verplichting daartoe, is de collectieve sector van Curaçao voor 2023, dispensie 2024, nog niet vastgesteld en zou het resolutiefonds aldus ook nog kunnen worden betrokken. Paso pa nan sa ku e fondo di resolushon aki tambe unda nos tin ku inke òf kon nos tin ke den sektor kolektivo. Tene kuenta ku mitar di e fondo aki su sèn ta bini pa kuenta di nos sèn di impuesto. Sin konta loke ku pais Kòrsou ta para garantia p'e es ku Banko Sentral no kumpli. Dus al fin al kabo sigur mitar pa nos, e otro mitar depende kumplimentu di Banko Sentral si òf no. Bon. Verder, CFT ta bisa bo ku hopi probablemente pa 2024 nos ta bai yega e rentelaarsnorm, e norma di kantidat di interes ku nos tin ku paga, manera mi a kalkulá mas o ménos 85 mion florin. I tambe pasó dor ku bo ta bin ku e fondo di resolushon aki, eigenlijk tur sèn kontribushon na e fondo di resolushon bo tin konsiderá debe, fiansa, anto e fiansa ei tin un interes. Aunke kon chikit ta, interes ku bo tin ku paga tambe ta bou op riba e total di interes ku bo ta pagando awor aki riba tur e debenan ku tin. Bo ta pensando bisa bo chèns ta ei ku bo ta yega e rentelaarsnorm òf kisas tambe esta surpas'é. Na e momento ku esei tuma lugá, bo no por fia mas. Dus, p'esei tambe nan ta bisa bo nos mester di e raportahe di e sifranan di e sektor kolektivo ku gobièrnu keda sin entregá 2021 i 2022. E raportahe aki no tei, pues CFT no ta bisa bo ku gobièrnu ta kumpli ku e kriteria pa por risibí mas fiansa si òf no òf ku pais Kòrsou por hasi mas fiansa òf fiansa nobo si òf no. Anto teniendo kuenta ku e wak CFT menshoná tur e kosnan aki, pero nan ta duna bo un benefisio di duda. Nan ta bisa bo ya, teniendo konsiderashon ku tur e puntonan ku nos a menshoná ariba, CFT ta bisa bo, okey, bon, nos ta konsiderá pa bo ehekutá numa e solushon di Enea. Pero nos ta pidi bo si pa detayadamente riba un base, nos bisa, periódiko, steeds, kada bes di nobo, bo duna nos kuentrason kon den su uitwerking, ke men práktikamente den su detayes i ehekushon, kon bo ta kanando. Sí, ta esei loke nan ta bisa bo. Esaki ta final dje karta. Anto di akinan bo ta mira e dokumentonan ku CFT a analisá, anto aki e footnotenan. Mira, mi a bisa bo kiko ta e verdeelsleutel ku nan a usa, pues e yabi pa repartí e garantia, kompromiso di garantia entre Kòrsou ku Sint Maarten. Bon, oké, awor e konseho di Raad van Advies, mi a pasa dor di dje, kiko Raad van Advies ta bisa bo? Raad van Advies ta bisa bo ku e parti di nos presupuesto, pasobra esei ta e esei ta e konklushon mas importante. Mi sa e tópiko aki ta poko tékniko, pero esei ta e realidat, ya. Esei esaki ta konta no pa Kòrsou so, tur pais ta purba di splik'é tòg simpel na pueblo. Raad van Advies ta bisa bo ku e parti di informashon pa loke ta trata maneho di e presupuesto eigenlijk esei ta los, e ta no tin sufisiente informashon ku por indiká konkretamente kiko ta e maneho di Kòrsou di gobièrnu di Kòrsou patras di e presupuesto. Sí, ta esei loke ku nan ta bisa bo. Ta esei loke nan ta bisa bo. Echter, er zijn zeker nog verbeterpunten te constateren, met name in de algemene beschouwingen van de memorie van toelichting. Pasobra kòrda e memorie van toelichting na bo informashon tekstual, e tin ku motivá, supstansiá e loke ku bo ta mira den e presupuesto, den sifra mayoria bia, pero e sifra ei ta un refleho di bo maneho. Pues informashon over di e maneho ei. Den memoria van toelichting? Sigur pa loke ku ta trata algemene beschouwingen, ki kon nos tin ku yama algemene beschouwingen na Papiamentu? Konsideransia general, eigenlijk, bon, pero pa bin bek simplemente bo ta falta informashon pa ku maneho konkreto patras di e sifranan ku tin den e presupuesto. Esei ta loke ku Raad van Advies ta bisa bo. De inzichtelijkheid van het beleid. Ke men di ku e memoria van aki falta informashon konkreto pa duna mi un bista kiko ta bo maneho. Bista ei no t'ei, e no t'ei, ya, e no t'ei, te. Sa ke? Anto ki anda bisa bo aki bou? Ku nos falta informashon, por ehèmpel, di maneho nobo ku gobièrnu ta bai implementá te aki, loke gobièrnu ta implementando kaba, i loke ku gobièrnu a implementá den pasado. Nos falta tòg informashon mas konkreto tokante esei. I sigur tambe pa loke ta trata ehekushon di e pakete di pais. E pakete di pais te ki nos prome minister kabe bai di akuerdo kuné pa loke ku ta trata e prome kuartal di Te ki prome kwartal di 2024 kòrda nos tin kuater aña kaba ta ehekutando e reformanan di pakete di pais pero e reformanan no no ta manera nos no ta nos no ta avansá nos no ta schiet op manera nan ta bisa na hulandes. Pasobra mi a mustra boso tur e partinan oranje ku korá den ehekushon di e pakete di pais reformanan korá ku oranje ta nifiká Peliger, No tin ehekushon di reforma. Pues, tegi. Tur esakinan ainda falta pa ehekutá. Despues di kuater aña, ta parse manera nos no a yega ni na mitar di tur e reformanan ku mester wòrdu ehekutá. Bon, papiando di responsabilidat, outonomia, nos mes por, sí, pero nos tin ku demostrá esei. Nos no ta siente esei na un manera konvinsente. Bon, pa bin bèk, ke men di, si nos tin ku bai bèk atrobe na e Konseho di Raad van Advies, esei ta loke Raad van Advies ta bisa bo. Unu, nos no ta mira ehekushon di e pakete di pais. I tambe ehekushon di e programa di gobernashon, e maneho kon nos ta ban realisá esaki bèk den e memoria van toelichting. Sierto kosnan ta muchu generalmente formulá, osea, zweef. E tin tiki informashon a tege palabranan di Raad van Advies. Ami úniko kos ku mi ta hasi ta kompartí informashon ku pueblo anto purba di splik'é den su propio idioma. No rabia ku mi. Bon, esaki ta un programa informativo, no polítiko, informativo. Ora ku mi no ta bezig ta hasi polítika, mi ta bezig ta informá. Bon, oke. Ke mende, ta sita e realidat. Bo maneho, kiko bo ke logra kuné? No ta smart geformuleerd. Ki nifiká smart geformuleerd? Spesífiko, mi por midié, e ta realisabel den tempu. Banda dje esaki ta realisabel, e ta realístiko. E ta faktibel. Bon, dit significa smart geformuleerd. Dus, p'esei nan ta bisa bo tambe, kualke proposishon di maneho ku gobièrnu tin, no ta otro ora bo ta mir'é relatá den e presupuesto, pa loke ta trata e montantenan ku gobièrnu a presupuestá pa aña 2024. I tampoko pa mas aña. I tambe no tin un planning di tempu bo ta pa ku e realisashon di loke ku bo ke logra den ku bo maneho. Bo no tei. Bo no bisa bo tambe. Ta p'esei tambe Raad van Advies tempu ei nos ta e. konseho aki di Raad van Advies tabata fechá teki 14 di ougùstùs 2023. Pero manera mi a mira e preguntanan di miembronan di parlamento, preguntanan ta hopi, te, bo sa por mira kaba. Tur documento, documentonan, tur documento cu bin Parlamento ta publico. Tambe mi tambe tin nan. Ok, tambe ta biba riba res. Bon, ta nan aki. Pues, esaki ta preguntanan cu tur miembro di Parlamento a haci. Tur, no importa color politico. Ya, tur. Bon, esaki no. Sí, ya, sí. Yes, sí, tambe. Ok. Dus, ta hopi. Tabata mira nan aki. Bek mi ta gewoon tira un par, anto despues pa nos sera programa. Bon, awor. Pa nos terminá e konseho aki di Raad van Advies, pues ta esei loke ta bisa bo, No tin informashon tokante maneho, e relashon entre sifra ku maneho ta lus, lòs, bo metanan, kiko bo ke logra, no ta smart geformuleerd, praktikamente nan ta bisa bo asina ki base, risikonan. Pa kua bo tin ku tene kuenta kuné ku no tabata den e presupuesto e momento ei, e nota van wijziging dos mi tene i mi ta kere hopi skerp nos ta bai skrutiná, pasobra si mi a lesa e konseho di CFT despues ku CFT a kaba haña e presupuesto den konsepto huntu ku e promé nota di kambio tòg nan tabata tin op en aanmerking, ke men signifiká nota di kambio tambe no a sera tur buraku, ke men di ora ei nos ta ban wak si den nota di kambio dos si e burakunan ei ta será, ya, e preguntanan, risikonan, ku badèknan. I ta esaki ta loke ku nan ta bisa bo tambe, risico's gerelateerd aan de uitvoeringskracht, ku nos ta tin forsa di ehekushon pa e reformanan den e pakete di pais. Tegi. Tegi. Ya, i tambe loke bo tin idea di hasi, nos no ta mir'é den akordansia ku e reformanan den e pakete di pais. Pues e bista di loke ku bo ta ehekutando òf ke ehekutá no ta kla. Nan ta bisa esei. Hopi difísil nos por sigui desaroyo di bo ehekushon, kon bo ta kanando progreso di bo ehekushon di diferente proyekto, sigur tambe den kuadro di reforma ku bo bai di akuerdo kuné, òf tambe manehonan Den e liña ei ku bo tabata bezig kuné òf ku bo ta bezig kuné, no t'ei. Bo kapasidat pa ehekutá práktikamente no ta mashá òf no t'ei te aki pa por logra bo metanan. Dus, nan ta bisa bo tambe, implementashon di diferente plan, proyekto, bo mester reforsá bo kapasidat di ehekushon. Ta loke ku Partido Hel a bin ta bisa for di kuater aña pasá. Falta kapasidat di ehekushon. Ta nada malu, tin ku traha riba dje, tin ku dreche. No t'ei. Ya, t'ei aki. Bo tin ku refors'é. Bo ta refors'é ku kompinchi ku amigu den gobièrnu. Nan ta yuda. Bon, verder, pues, implementashon di bo propio plannan di maneho no t'ei. Bo no tin kapasidat pa hasié. Bo no tin forsa di ehekushon. Te pa dor di ministerionan, no un ni dos, por lo general tur ministerio. Gastunan di ehekushon di bo pakete di pais. Nos no ta mira nan. Òf nan no ta duidelijk, nan no ta kla, tegi. Anto, te, Raad van Advies ta bisa bo, pa bo haña e resultado deseá, bo tin ku ehekutá tur reforma ku tin den e pakete di pais. Kompletamente. Anto, ta esei loke mi a bin ta mustra, nos e raportahenan ta bisa bo Kòrsou ta Nos ta tuma den a serio. Mira aki, wak kuantu kos mas tin ku ehekutá aki. Nos ta mas ku mitar ta bayendo. Nos idea tabata ta ku ehekushon di e pakete di pais lo a dura seis pa shete aña. Entretantu nos ta kuater aña bezig, mas ku mitar. Pero mira kuantu kos mas falta. Mira aki. Eigenlijk mi tin ku mira afgrond, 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 afgrond den mas ku mitar di e puntonan aki. Mi ta mir'é. Yen kos ta brinda. Ja. Nos ta serio bezig. Nos no ta duna di impreshon ei. Bon, pa bin bek. Um, esaki ta e promé nota di kambio, si, ok. Ta mi bek aki. Dus, Raad van Advies ta bisa esei. Maneho finansiero tambe tabata un punto ku nan a trese bou di sei. Di mes e dokumento aki ta binti pagina, ke mi mi ta bai atendé tur den detaye, mi tin tempu pa esei, pero mi ta splika bo si loke ta importante. Tambe, ya, ata nan ta papia aki di un otro risiko. Pues fakturanan ku tin ku kumpli kuné fin di 2022 di 90 mion di kua ta 30 mion nan a voorzí, nan a premirá ke men 60 mion ta di mas. Anto kita paso ariba ta trese bo begrotingsoverschotten den problema. Pues lo ora pa kere nos tin surplus, nos ta bai over den deficit, tekort. Paso bo no tin maneho financiero na luga. 31 di december tur factura ta kore drenta den. Comporta. Bo mester premira y sa kico bo tin na factura ainda riba caya pa paga, toch? Anto a base di esei bo ta traha bo presupuesto tambe. E, si, bateria. Um, laga mi wak ku um, mi por sigur awor aki un ratu mi ta bai um, sòru pa tin bateria. Warda mi ratu asina. Anto nos ta Nos ta kontinuá. Um, sí, warda un rato asina, anto ei nos ta kontinuá promé ku esaki. Bon, nos ta bek. Um, sí. Nos ta bek. Ok. Um, sí. Awor aki, si nos ta sòru pa tin koriente, pa nos kontinuá. Um, sí, mi a hecha sinku minuut èkstra mas, nos ta kla. Bon, pa nos sigui, pa mi kaba ku e advies di Raad van Advies. Pues, esei tabata un punto. Otro punto tabata e echo ku bo tin un aspekto demográfiko, ku bo poblashon a baha Den tres aña ku 10.000 hende. Di 2018 2021, el a kontinuá 2022, el a kontinuá 2023. E men di un bek nos ta pensa kuantu mas el a bira den 2023 kompará ku 2022, e ta kontinuando. Pasobra simplemente e pais, no ta esei loke ku nan ta bisa gobièrnu, bo mester desaroyá e nivel di prosperidat den bo pais. Welvaart. Welzijn ta bienestar, welvaart ta prosperidat. Ok. Paso e echo ku hopi hende ta bandoná bo pais ta indiká ku e nivel di desaroyo òf e nivel di prosperidat den bo pais ta bou. Dikon? Pa desempleo, forsa di kompra ku ta baha, kresementu ekonómiko ku awor nos a kuminsá mira kresementu ekonómiko ku no ta tin, bo kalidat di enseñansa. Ya, anto esaki ta mi pregunta. Si un estudio ta saka afó ku kasi mitar di bo poblashon no tin un nivel di enseñansa òf a mi put'e esaki pasobra no ta tur hende mester ta dòkter ku profèser eens. Pero ku kasi mitar di mi poblashon tin un nivel di enseñansa ku práktikamente no ta aseptabel. Anto kiko ami komo gobièrnu ta hasi pa netamente drecha e nivel di enseñansa di mi pueblo? Ey, pasobra mi no por laga mi pueblo ignorante. Laga nos papia kos na manera nan ta. Ya, anto stòp di sugarcoat kos den e pais aki. Pasobra ta esei ta realidat. Kiko ami komo manehadó di mi pais ta hasi Pa mi pueblo den su totalidat, no un grupito so of no mitar so, pa mi pueblo den su totalidat tin sikiera un nivel di enseñansa aseptabel. Tene kuenta bon, aseptabel. No ta bisa bo ku tur hende mester ta dòkter ku profèser, pero sikiera un nivel di enseñansa aseptabel. Awor mi por komprondé pa otro motibunan. Anto kisas tin ku wak den ámbito polítiko ku ta kombiní ora ei pa tene nivel di enseñansa di kasi mitar di bo pueblo abou, pasobra bo por hunga ku nan, manipulá ku nan na bon tobo. Pero ta juist esei tin motibunan dikon hende ta ala kita kalidat di nivel di enseñansa, pasobra hopi hende ta bisa bo no, e pais aki no por garantisá nivel di enseñansa, kalidat di nivel di enseñansa mas òf stabilidat di e fondonan di seguro sosial. Of prijs di awa ku koriente. Pasobra ta birando muchu karu. Gran parti tambe dor di waste. Pasobra ta keda sin kobra kompinchi ku amigu of un ret di distribushon defisiente ku ta lèk tantu koriente komo awa. Hende por tap manera Dios di ta basta. No. Tur esakinan ta kontribuí na e echo ku hende ta bandoná pais. Anto abo komo gobièrnu, anto si Raad van Advies ta bisa bo, bo tin e deber di garantisá un nivel di prosperidat den bo pais pa hende no mester bandoná bo pais. Tarea di gobièrnu. Ya, pues i ta p'esei tambe nan ta bisa bo, het spreekt dan ook voor zich dat als gevolg van de bovenstaande factoren het welvaartsniveau sterk bergafwaarts is gegaan en gaat in Curaçao. Sí, ke men ta esaki ta realidat. Raad van Advies ta bis'é, no Luigi van Eijden. Raad van Advies ta konfirmá sí loke mi persona a bin na vários okashon ta bin ta indiká sigur durante último kuater añanan aki. Sí, sí. Pues, abo tin komo tarea, anto por aki, sin importá partido, koló polítiko, gabinete, whatsoever, komo manehadónan di pais, nos tin e responsabilidat, manehadónan, esei ta konta pa ami tambe, es ku mi bira un futuro manehadó òf kontroladó di gobièrnu ku Mi mester garantisá ku mi pais tin un nivel di prosperidat ku hende no ta babai. Paso nos pais ta sinti realidat ta bayendo bou. No importá kuantu e porsentahe di turista ku a bin Kòrsou ta, ta bon señal, pero esei so no ta bai hasi henter e milager. Paso mester bin mas kos. Unda kresementu mester ta struktural, riba un término largu, no kos di un aña. Mi desaroyo ekonómiko mester di tal estado ku ta brinda trabou pa tur hende, no únikamente den un sektor, no únikamente den turismo so, pero mas sektor. Mi ekonomia mester ta diversifiká. Anto banda di aspektonan ekonómiko tambe mi tin ku garantisá e otro kosnan tambe, seguro sosial, kuido médiko, enseñansa, infrastruktura, seguridat, e sentido di seguridat. Kana riba kaya si nan tin ku atraká mi òf nan tin ku hòrta mi outo. Tur eseinan bo tin ku traha n'e. Anto si nan ta traha di gobièrnu, Raad van Advies ta bisa bo esei. Tege. Ya. Pues, dor ku bo pais ta bai abou, anto e ora ei pa hopi hende, pa hopi famia, ya, bo ta kreando eigenlijk un klima di biba ku no ta adekuá. Negatieve spiraal. Hierdoor komen vele gezinnen in een negatieve spiraal terecht. Namelijk door onvoldoende middelen zijn ouders paso e kabes e kas tambe kisas no tin un trabou of no ta gana sufisiente. Anto no ta den estado ora ei pa garantisa su yunan of pa su mes tambe un klima of un ambiente adekuá pa por biba, studia. Anto esei ta resultá en bèrdat hopi dropouts. Ami ta dosente. Ami ta den field. Mi ke men banda dje echo ku mi ta ekonomista, mi ta dosente, anto por kual mi ta dosente di ekonomia i ekonomia di empresa. Anto komo ekonomista praktika e literatura ta bisa bo, si bo ke desaroyá bo pais ekonomikamente bo bai dilanti bo mester invertí den enseñansa. Mester. Mester. Ke mi empesé tambe enseñansa lo ta sigur punto di lansa number uno. Pa ami, pa nos. Sigur. Mi di, esei mi ta bisa bo komo ekonomista i dosente. Asina ta. Pasobra si mi enseñansa no bai dilanti, mi ekonomia no por bai dilanti. No por. Ta yega un kaminda ku ta stanká. Anto no por sigui krese. Bueno, ok, bon, laga nos sigui. Pues, siendo bisa bo tambe, dit laatste heeft negatieve gevolgen voor de scholingsgraad van de beroepsbevolking. Het resulteert in veel dropouts en of in algehele degradatie van het opleidingsniveau. Bo nivel di edukashon di enseñansa, dus enseñansa ta parti di edukashon, edukashon ta mas breed, famia ta kuminsá afei nan, pero enseñansa tambe ta parti di formashon di e ser humano, di su edifikashon, bo ta degradando e nivel di pais, bo ta degradando. Raad van Advies a bisa esei, no ami. Bon, dus, p'esei nan ta bisa bo tambe, Deze situatie verdient derhalve urgente aandacht van de regering. Pa bolde bla cambia rumbo, ma tijd ta kere. Teke. Pues, e ta exigi atencion urgente di gobierno pa boltu e direccion cu nos ta bayendo. No cu populismo, cu cos concreto, integral. Mas aña. Pasobra nos tin ku kambia pais. Anto pues kuminsá na hisa nivel di edukashon di nos pueblo. Nos tin ku bin bèk norma i balor, desensia. Nos no por keda mas riba losbandigheid, libertinahe sin frontera. Decadencia. No, nos por keda mas riba esei. Nos tur e ora ei ta bai abou. Ja? Met goed op elkaar afgestemde, vastomlijnende maatregelen kan het welvaartsniveau gestaag op een hoger peil worden gebracht. Si, si bo kier, si bo tuma e medidanan, bo por hacié. De RVA ta bisa bo. Ja, esei ta exigí ku bo mester ta serio bezig si. Bon, dus dit wordt ongetwijfeld een tijdsintensief proces, sí, e ta tuma tempu. Bon, um, den e ontwerpbegroting, rentelastnorm, RVA mester trese esei dilanti, CFT tambe, mi tambe, esei a bini dilanti. Collectieve sector, e hecho tambe, meskos ku CFT a bisa, gobierno mester stipula kuantu ta e balor di bo sector colectivo. E mester hasié. Um, banda dje esei, tabata tin. Pa loke lo trata personal akinanan ku pa e organonan aki gobièrnu mester duna mas mihó un splikashon kon nan por duna mihó servisio òf kon mihó servisio por wòrdu garantisá sigur teniendo kuenta ku hopi hende bandoná e organonan aki ayayay ya tei. Om een toelichting aan te geven of, in de memorie van lichting, toelichting aan te geven of bij de hierboven genoemde organisatieonderdelen, gelet op de sterk afnemende aantallen FTE's. De formatieplaatsen, pues trabounan, een optimale dienstverlening gegarandeerd is en blijft, met name vanaf 2024. Paso e formashonnan di trabou a baha. Sea hende bai laga nan òf nan mes a baha nan. Anto e pregunta ta, e organonan aki, e organisashonnan aki por keda brinda bon servisio kesei? Bon. Aki nan ta papia un debe di òpna. Tin un diskrepansia ku eigenlijk na final dje aña aki ta ultimo aflossing, pues pago bek, pero ta parse ku tòg ta keda un debe di un restante di mas ku un mion florin, i men gobièrnu mester a splika esei. Akinan tambe, pa loke ta forma parti di bo batenlasten collectieve sector, falta informashon pa loke ta trata e fundashon aki. Akinan nos ta papia di beloning di personeel, sigur den e kuadro di e kondishonnan di trabou. Ku pa motibu di pandemia di covid eigenlijk mester a rekortá 12.5%, gobièrnu tin ku paga bèk poko poko, pero di mes bo tin ku tene kuenta supstansiá bo gastunan na salario di personal. Nos debe, sí, nos, manera mi a indiká, nos debe nashonal di pais den proporshon di loke ku nos ta produsí komo pais ta riba 70% awor aki, eigenlijk e mester yega 55%, e mester ta mas abou ku esei. E norma ku nan ta ku ta vigente den Karibe ta 60% si mi no ta ekiboká. Nos ta riba esei, nos a surpasá tur. Nos a surpasá tur. Yes, tegi. Nos kuota di debe 72.9%, ke men kasi 73%. Manera mi indiká, ongeveer, mi a berekenen e bon, 75%, 73% ta. Men mi no ta masha leu. Yo, tegi. Anto nos mester ta sigur mas abou ke esaki. Ya, e idea ta gobierno ta bai bay'e, mester bay'e bou di 55% of 50%. Kon? Kon bo ta hasi bay'e? Ta dos kos tin. Kon bo ta bay'e? Sea dor di bo paga bo debenan bek of bo tin ku hisa produkshon dje pais. Anto e kuota ta bira ménos. Pasobra ta sea bo numer ta subi, Ke mei di bo produkshon òf bo teller tin ku baha ku ta bo debe, bo kantidat di debe. Bueno, Ministerio di Hustisia tabatin aki aya remarkenan over di organisashon. Esaki nan bo mes nan mes por wak. Si bo ke e dokumento aki, bo por app mi tres bia seis dos kuater kuater dos, mi ta mail e pa bo. Òf si mi no ta kiboká bo por haña riba website tambe di Raad van Advies. Ya, esaki ta eigenlijk remarkenan pa ku Ministerio di Asuntunan Sosial, Labor i Bienestar, Ministerio di Desaroyo Ekonómiko i tambe Ministerio di Transporte, Tráfiko, Transporte i Desaroyo Urbano òf Planifikashon Urbano i tambe Ministerio di Hustisia. Kuater ministerio. Bon, pero kosnan di mas importante di liñanan grandi ma atendé ku bosnan. Anto na final, akinan tambe tabata tin sierto remarke pa loke ta trata nota di finansas, koherente aanpak van beleid, beleid, maneho. Esaki falta. Esei loke nan ta bisa bo. Ya, informashon Adecuate onderbouwen. Te. E presupuesto falta informacion, no ta adecuadamente substancia en hierdoor de inzichtelijkheid te vergroten. Bo tin cu hacié de correcte context, te voorzien van correcte context. RVA ta bisa, no ami. P'esei dia m'a publica mi comunicado publico cu e presupuesto ta un papelucho mi engaña. Sorry. Mi sa di ken mi ta papia. Tur respet. Bon. Um, dus, e karakter struktural di e presupuesto falta, pues bo tin ku bo tin ku dun'é. Men e presupuesto no únikamente pa un aña, pa mas aña, ke men di proyekshon pa futuro tambe falta. Um, e hopi kos tin, hopi kos tin den e konseho aki. Eigenlijk, bo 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 bai dor di dje ku Completamente bo ta caba pawe. Ta kibra, ta kibra e presupuesto, si, sigur pa loke ta trata substanciamento ta problema di hende ta bin bek, esaki entretanto nos sa, gobierno a bin cu un proposicion december, CFT entretanto bisa dal bay, ke mende esey ta achterhaald. Pues, schommelfonds, tur ta kosnan ku mi a atendé, risiko's, renterisiko, sí, e arbeidsvoorwaarden inkorting, dividenduitkering, nos a papia di dje, esaki ta por loke trata e holdingnan di gobièrnu. Regi. Ok, loke gobierno ta spera, kompanianan di gobierno ta di estado, pues nan ta di pais nos, pais ta e pais, estado ta e forma kon e control y maneho di e pais ta rigi. Esey ta estado no ta gobierno. Nos papia di gobierno eigenlijk bo ta papia di un dje podernan, e poder ehecutivo cu tin cu ehecuta. Bo parlamento ta controla anto bo corte ta toets, audit, wak si ta cos bay conforme leynan cu e propio gobierno conhuntamente cu e staten parlamento ta traha. Pues esey ta loke cu Nan ta bisa bo, schuldpositie tambe van het land. Daki bo tin ku tene kuenta si ku tin refinanciamento. Dus, ok, djes kuater di augustus. Bon, nos a kaba ku e advies di RVA, anto riba nos terminá e programa. Esakinan ta preguntanan ku parlamentarionan tabata tin. Direkshon Minister. Por ehèmpel, gobièrnu por supstansiá dikon òf por supstansiá e subida di dieseis mion florin pa e pòst Subsidies en overdrachten op de begroting riba presupuesto, pues pa su supsidio i transakshonnan, traspasonan, riba presupuesto. Vraag, pregunta, kontesta, Kiko gobièrnu den e kaso aki, kualitat e kua, a kontestá? Overdrachten, oké, stelpost, 6,4 mion pa uitbetaling indexering van het jaar 2019, 2020, si kuminsá kita, aha. Aan personele bijzondere scholen. De resterende verhogingen ten opzichte van 2023 betreffen voornamelijk een algemene verhoging van de post overdrachten bij de verschillende ministerie. No, substansiá, no laga kos general. Kiko mi tin ku komprondé? Kiko spesífiko e sobrá di dieseis mion? Pakiko e transakshonnan ei di kasi dies mion, nuebe punto seis mion, na unda spesífiko nan ta bai? Bon kontestá mi pregunta, parti dje pregunta bo kontestá. Dus esaki ta un pregunta por ehèmpel. Ke men awor aki nos ta den e kurpa, nos ta den e karni di e kurpa. Nos ta bezig awor aki ta juice, nos ta bezig ta kòrtando den e karninan pega wesu. Ja? Ok, kan de regering de verhoging van 40 miljoen aan verbruik van goederen en diensten op de begroting uitleggen? Juist, loke ku mi tambe, CFT tambe a puntra. Anto aki nan ta duna bo un. Splikashon. Bon, kiko splikashon ta? Uitvoeringskosten 15 miljoen, uitgaande van de landsverordening op de kansspelen. Oké. Er is rekening gehouden met de verhoging van de materiële lasten van 18 miljoen vanwege de doorwerking van de stijgende inflatie en vaste lasten die voorheen middels begrotingswijziging vanuit onvoorzien werd aangevuld. Daarnaast is een bedrag van 2 miljoen opgenomen als stelpost. Dikon asina tantu stelpost? Wow! Dikon presupuesto tin asina tantu stelpost? Kada bes mi ta mira stelpost. Bo presupuesto ta supos di ta mas spesífiko posibel, anto no tira kos riba stelpost, pasobra bo por shuma loke fásil ku stelposten. Ah! Sí. Ami por bisa bo, ekonomista. Mi a kontrolá esaki tabata parti di mi trabou, ehekushon di presupuesto. Oh! Oh! Ok. Pues, a tege, 30 miyon tambe. Personeelslasten. Sí, esaki si nos ta komprondé. Mester a paga. Indexering. Bon, esaki ta unu. Nos bai un otro. Nos simplemente kohe un par. Ok, de fractie merkt, mi sa ta kua fractie di mes, mi men ta gewoon randomly mi ta kohe e preguntanan. De fractie merkt ten opzichte of ten merkt ten eerste op dat de begroting van het ministerie van Financiën met ongeveer 52 miljoen is gestegen. Ok, anto e pregunta ta na kiko? 52 miljoen. Presupuesto di Ministerio di Finanzas subi ku 52 miyon florin mas tantu den 2024 kompará ku 2023. In 2023 was er sprake van 263.850.100 gulden ten opzichte van deze begroting met een bedrag van 288.111, no, ku aki ta miyon. Miyon, sí. Nos a papia 263 miyon. 288 miyon. Kan de regering een algemene uitleg geven ten aanzien van deze stijging? Pues e subida di 52 miyon. Oké. Versterking van het financieel beheer. Door middel van versterking van de financiële functies bij alle ministeries. Pero un ta poko ainai gobierno ta werf financial controllers, auditors, director auditors, di mes nan tuma mi no. So, bon, nan lo tuma mi tampoco, pasobra ta cu chulo a pasa. Bon, pero awor dicon Tin ku bolbe buska hende aki ke mei di henter e trayekto di financial controller pa ministerio ku auditors pa ministerio ku directeur auditor pa kada ministerio ke mei di tur e koi tabata sèn tira afó. Sèn tira afó. Esei ta loke nan ta bisando bo. Ke meni nos tin ku bai bolbe buska kuminsá ku un trayekto di wèrf hende pa versterk finansieel beheer di ministerionan disiendo loke ku nan hasi promé. Nos no a mira resultado ni diferensia. Awor aki tin ku bolbe bai saka sèn pa hasi esei, kiko bai robes? Anto lo e duna resultado? Otro stelpost, ai ai, Vooruitbetaling indexering van het jaar. Stelpost! Bo sa sa kiko ta stelpost? Laga mi, laga mi djis buska betekenis stelpost. Stelpost, een stelpost is een boekhoudkundig begrip. Een stelpost wordt opgenomen in een begroting terwijl de werkelijke kosten nog niet exact bepaald kunnen worden. Het gaat dan ook om een schatting. Oké, bon. Ke meni, lógiko, werkelijke kosten lo bo no sa. Pero esei ta buta bo si ku ora bo traha bo presupuesto bo tin ku purba si di e sifra ku bo ta buta riba bo presupuesto mester ta mas serka posibel si di e realidat. Pasobra bo bisa mi ke e bon stel post e por kai di bon e por kai di malu. Si e gastunan real ta mas abou, pero ta sobra algu. Ke men ta sobra wiri wiri, wiri wiri, wiri wiri. Yen wiri wiri huntu ta sobra un kos gordo. Anto bo ta traha pochi, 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 pochi. Yen pochi, manera tabata tin papiá, pochinan di setenta, 70 miyon ku ta vanish. Pasobra no hende no sa kiko ta wòrdu traha ku e pochinan ei, ku ta restante di stelposten, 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 yen stelpost huntu. Bo ta traha bo pòchinan skonde. Unda e kòntròl riba e pòchinan ei ta? Ki garantia mi tin ku e pòchinan ei bo ta buta tur huntu bo no ta bezig ta sjoemel? Friends and family. Pasa un kos aki, pasa un kos aya. Di ripiente tur hende ta bon bistí, tur hende tin outo karu. Nan ku nan mes ta kompetí ku otro bo. Ken tin outo di mas luho, mas grandi? Ken tin e kas di mas grandi? Ken ta biba den e mihó bario? Si e ta na Coral Estate Of ta na. I mi, mi pregunta ta, kiko un di kontrol riba e stelpostnan aki ta? Un di kontrol ta? Stelpost, stelpost. Wow, bon. Dus asina bo ta mira, nos ta kohe randomly, nos ta bolbe kohe uno, un otro, ya, documentonan cu a yega Parlamento. Sí. Op grond van de onderlinge regeling worden zowel de uitvoeringsagenda als rapportages per kwartaal aan de Tweede Kamer en de Staten van Curaçao aangeboden. Zoals bekend resorteert het landspakket direct onder de minister-president. Vraag, is er... Oh, sorry. Esei tabata antwoord riba un vraag promé. Oké, vraag, is er een plan om op termijn een nieuwe gevangenis te bouwen? Oké. Bon, dan kon pregunta bálido, sí. Of voorziet u dat in de toekomst een nieuwe gevangenis gebouwd gaat worden? Muy probablemente esaki lo ta un pregunta pa e área di Ministerio di Hustisia, Minister di Hustisia. Oké. Ja. Dus randomly mi ta kue preguntanan ku miembronan di Parlamento mes a hasi. So di kua gobièrnu entretantu den un seshon preliminar, ke men di den e komishon, komishon sentral, otro komishonnan tambe, ya, a hasi pregunta, anto nan a kontesta preliminar. Pues awor ta bai bin e di dos tanda. Pues atendementu di presupuesto den reunion públiko. Mi ta bolbe bin hasi pregunta atrobe. Oke. I mester bolbe kontestá. Oke, dus. Op dit moment worden investeringen gedaan om de bedrijfsvoering van de SDKK zo optimaal mogelijk te laten functioneren. Ke men nos ta haciendo inversionnan den momentonan aki pa laga maneho di SDKK funciona mas tanto ku ta posibel optimaal of mas optimaal posibel. Oké. Gezien de conditie en bouwjaren van het gebouw van de SDKK zal in de nabije toekomst wel gedacht moeten worden aan de bouw van een nieuwe gevangenis. Oké, bon. Bo a kuminsá buta sèn un banda p'esei? Sea, pasobra nice bo por papia, pero tin ku buta sèn un banda riba presupuesto pasa esei. Ata invershon, ata nos ta papiando di invershon aki. Traha un prizòn nobo ta kai bou di investeringen, overheidsinvesteringen. Gobièrnu, overheidsbestedingen, sa awor ke mi ta bai den vak, esaki na mi vak. Ora nos ta papiando di. Overheidsbestedingen, ke men ora gobièrnu ta gasta plaka, tin tres tipo di manera ku gobièrnu por hasi. Dor di overheidsinvesteringen, invershon di gobièrnu, traha un prizòn nobo ta invershon. Bo tin materiële materiële overheidsconsumptie òf materiële overheidsuitgaven, si, kom nifiká por ehèmpel bo a kumpra papel, pèn, papel di wc, anto bo tin kòp ku ta personele overheidsconsumptie òf uitgaven, pago di salario. Esaki ta kai bou di overheidsinvesteringen. Ke mei di p'esaki bo mester kuminsá reservá plaka si un dia, sea ta aki dos aña, tres aña, bo ke traha un prizòn nobo. Pun pun ta trobe nos ta bai bolbe drenta un aventura di fia plaka, manera pasa ku CMC. Anto awor nos ta den un baina pa nos no haña un otro un gate atrobe ku prizòn. Mi a seti loke ku mi ke duna. Bon, nos wak un otro pregunta. Nos ban randomly. Nos ban aki. Vraag, post 164800 Universiteit, jaar 2023, 15 mion 910.400. Vergeleken met jaar 2024, 16.910 1400 komt neer op een verhoging van 1 miljoen. Sí, lo ta pa universidat, klopt, ta subi ku un mion. In het geval van de universiteit is de voornemens geweest om de verhoging door te voeren naar gelang van de motie gepresenteerd. Ah, oké, esaki ta un frakshon, nos a kaba riba kua frakshon. De motie behelst een verhoging van 1,7 miljoen. De toename is conform de taken waarmee UOC wordt belast en budgetneutraal uitgevoerd. Oké, nos por un bista kiko ta e tareanan di UDC? Ami lo, lo me, lo me pon hasi un siguiente pregunta. Lo, lo me duna esaki tambe komo konseho na e e parlamentarionan ku a hasi pregunta aki òf e parlamentario ku a hasi pregunta aki. Guarda, esaki ta un conseho no gratis, gratuito. No paga. Bon, dus, ok. Next. Openbaar onderwijs, vraag. De fractie ziet een structurele verhoging jaar 2023 van 2,5 miljoen naar 3 miljoen in jaar 2024. En 3,3 miljoen jaar 2025, 3,7 miljoen jaar 2026. Uiteindelijk een verlaging van 3,4. Graag een specificatie van de verhogingen en uiteindelijk een verlaging. Openbaar onderwijs. De fractie geeft aan een beetje verward te zijn met het aantal denominaties. Oké, bon. Deze verhoging is een gevolg van de indexering van de schoonmaakkosten van DOS, oké, School Público, Dienst Openbare Scholen. Opgemerkt wordt dat de digitalisatieproject ook extra kosten met zich meebrengt. Oh, ma kere gobierno a presupuesta caba den pasado sèn pa digitalisacion di enseñansa? Unda sèn a bai? Tin papia ke sèn a bai pa paga consultants. Anto sigur si pais tin un super consultant ku ocho nuebe diferente comision di kua kada un e ta cobra 150 cuanto? Oh, 15,000 pa luna pa kada un pues 120 mion, 120,000 florin pa luna pa ocho comision. Te ku nos a komprondé n'e momento ku e lei maximering topinkomens a drenta na vigor, segun mi esta gobernador a bisa pa para e kos ei. Oh, sè. Ok, dus, pero pregunta ta, pa bin bèk, unda e sèn digitalisashon a keda? Ami lo hasi pregunta ei. Ja, digitalisatietraject ook extra kosten met zich meebrengt onder de categorie verbruikgoederen en diensten. Bosan ta mira? Dus bosan ta mira dikon, por ehempel, e post verbruikgoederen en diensten. Ta asina haltu paso ta tin sèn aki bou presupuestá pa digitalisashon ku no wòrdu usá pa loke lo wòrdu reservá den pasado. Ala! Bon. Dus asina randomly gewoon bo ta yega ku e un kopreke pregunta. Overige uitgaven onderwijs, post 165005, voor het jaar 2023, nos bisa 10.4 miyon, 2024 1.5 miyon, verlaging. Waarom? Deze post is van belang voor volwassenen met een bepaalde beperking in ons onderwijs. Oké, oké, pues hendenan ku tin sierto limitashon Den nos enseñansa a ba e post. Ke men kos kos ku ta importante, ja. Het betreft middelen voor de aanpassing van de ramingen voor de financiering van onderwijskosten, in het bijzonder de onderwijssubsidies. Het betreft eerder een stijging van de begroting en geen daling. Oh. Kende ta bisa bo eigenlijk nos a bida di presupuesto, un subida pero no un bahada, pero e ta un bahada al mismo tiempo. Pasobra nan ta bisa bo ta ahuste di ramingen, pues eigenlijk loke ku nan a mane schat, raming, schatting, voor de financiering van onderwijskosten, financiamento di gastunan di enseñansa. En especial onderwijssubsidies. Raar. Bon. Ok. Un mas, penultimo. Ok, danki pa a duna mi eigenlijk un extra ora den esaki. Danki director. Sí, pues esaki ta nos ultimo sesion. Um, Pasobra simplemente mañana mi no por por bai un di sinku, es ku lo mi mester bai un di sinku, mirando ku mi tin otro kompromisonan ke mi no nos ta ser'é, nos ta ser'é komo awe bon. Bo ta haña dos ora ya edukashon, informashon, informashon ku bo no ta haña nunka minda. Mira, bon. Pues nos fanátikonan ku ta sintonisá nos fielmente tambe por siña sigur afó. Oké, awor nos kue atrobe randomly, boom! Oké. De fractie geeft aan dat de verschillende departementen resorterend onder het ministerie van SOAW uit elkaar vallen. De ambtenaren zijn allemaal op zoek naar een ander gebouw om in te trekken. Oh. Wegens hun gezondheid. Oké. Ke men di e trahadónan di SOAW ta buskando otro edifisio Paso simplemente nan ta di opinion ku nan salú ta kore peligro. Ok, bèrdat. Ta tur hopi dje difísil, wek e difísilnan aki tabata pa stechi pa finansiadónan di partido, friends and family den pasado. Ok. De bedoeling is geweest om het ministerie van SOW bij elkaar te houden. Sí, paso di e ministerio aki, por ehempel, diferente departamento, kada un ta kai den un otro edifisio. Mi ta kòrda ku tabata te grito semper pa bin ku un sentral overheidsgebouw. Sa mi kòrda ku ei? Ta tin esta ta tin papia ku ta e edifisio di Plaza Hotel den Punda ei Eventualmente lo por tabata kandidato pa bira pa bo traha eigenlijk un centraal overheidsgebouw einan. Kaminda sigur e ministerionan ku ku pueblo, ya, nos ta papia di SOW, kasnan di bario di mes tin ku keda repartí, pero e departamentonan di e ministerio kaminda bo saka ambtenaren riba manera ku nan ta traha beleid, nan tin ku atendé ku kliente, sentralisá eseinan. E departamentonan kaminda bo sa ku tin ku atendé ku pueblo, ok, eseinan bo por disperse nan. Pero esunnan ku bo sa ku hunta kantoorwerk na moda di papia, ku no tin ku atendé ku pueblo, eseinan tur bo por sentralisá. Anto riba ta paga gastu. Oké, bon, awor nos ban sigui. Maar moet worden geconstateerd dat het ministerie aan het versnipperen is. De fractie ziet geen begroting in het onderhavige. Ontwerp waar op zoek zal gaan naar I know, increíbel zo. Gewoon, mi ta primera ku ei, waar op zoek zal gaan naar een gebouw voor het hele ministerie. Wat is de mening van de minister aangaande één gebouw voor alle departementen van het ministerie? Is het de bedoeling dat alle departementen van het ministerie van SOE verdeeld zijn over heel Curaçao? Esei a bisa, ku eksepshon di kasnan di bario, tabata eigenlijk antes DWI, Dienst Werk en Inkomen, eigenlijk tur otro kos ku no ta atendé ku e kliente, ku e pueblo den bario. Asina mester ta sentralisá pa bo spar sèn. Pero di mes manera mi indiká tin wega di pastechi, ah no, mi tin kura esaki dje, e ta mi bon amigu, el a finansiá mi kampaña. Pasobra te weganan ei tin, pero weganan ei no ta na kombiniensia di pueblo. Anto sigur manera nos a kabi lesa for idea konseho di RVA den un pais kaminda bo welvaartsniveau ta deteriorando, pues bo nivel di prosperidat, p'esei hopi hende ta bezig ta get. Antwoord, De regering is niet bekend met het uit elkaar vallen van de verschillende departementen ressorterend onder het ministerie van SOW. Oké, nou bon. Sta je het sa menos bo mes. Oké. Twee sectoren van het ministerie van SOW die voorheen in het WTC-gebouw gehuisvest zitten, beiden in het Bombini Centergebouw. En per 1 december heeft een sector ervoor gekozen om naar een gebouw in Punda te verhuizen. Het ministerie is nog op zoek naar een gebouw waar de meeste sectoren gezamenlijk kunnen worden gehuisvest. Juist. Esei loke bo mester bus hasi. Tur bo sectornan bou di un dak, ku eksepshon di bo kasan di bario, ta pasobra presidente kasan di bario, boso nan tin ku atendé ku diferente regionnan, sinku nan ta, si loke mi ta kòrda, sinku òf ta seis kasan di bario, Dòkter Stein, Santa Rosa, Punda, Santa Maria otro banda. Ya, mi ta kòrda. A tempu ku mi a bai kana tur e kas den bario ei pa hasi investigashon. Oké, de gelden die nu aangewend worden om huur te betalen kwamen dan voor die bestemming, kunnen dan voor die bestemming worden gebruikt. Oké, sí. Netamente sèn ku bo ta gasta na hür aki, hür aya, esei bo tin ku usa pa bo konstruí un edifisio sentral pa bo sektornan. Bon, ok, nèchi papia, bon wak, lora manga di kamisa, asie konkreto. Dékada nos tin ta tende kaba over di un edifisio sentral. Ata bo tin un edifisio pará na Concordiastraat di gobièrnu kompletamente bashí. Antes Bestuurscollege tabata di den hunto cu parti di Financiën di Eilandgebied, Algemene Zaken tambe di Eilandgebied, segun mi tambe parti di WAJZ tambe di Eilandgebied tabata yudennan. Dikon nan por drecha edificio anto us'e pa hinca un ministerio den? Edificio di gobierno, pueblo. Para bashí ta birando chòlous, es ku no ta kaba. Bon, dus, ok. Next, pa mi bai sera. Awor sí mi tin ku bai sera, no e bor mi ta sera. Um, vergunningen en loket. Verbruik van goederen en diensten. Op het begrotingsjaar 2023 werd onder de post 4400 verbruik van goederen en diensten 764.700 begroot. Begrotingsjaar 2024 is onder de post 4400 verbruik van goederen en diensten 1.135.600 begroot. De fractie wenst uitleg voor deze substantiële verhoging. Verbruik goederen en diensten. De post ku CFT i Raad van Advies ta bisa bo, Shonnan, bosnan tin ku kontrolá e post ei. E ta birando, e ta saliendo for di man. Ok, contesta na papiamento. Ok, nos a sa. Ok, dus vergunning en loket lo ta BPD. Ok. E aumento aki ta un consecuencia di e inversion cu a haci na 2023 pa cu mehoracion di e servicio na publico. Ok. Concretamente, por duna informacion over di mehoracion, cua mehoracion? Concretamente pa substancia. E kontesta, Ok, ami lo hasi pregunta ei den un di dos segondo. Na 2023 a introdusí e loket digital i tambe, ok, un kanal nobo pa komuniká ku públiko, bon, kual ta via social media, WhatsApp, Instagram, Facebook, bon, ok, sierto informashon. Tambe tin un oumento di gastunan pasó mester a adaptá e preis di hür di edifisio for di kua ta duna e servisio. Oh, preis di hür di edifisio subi. I di vigilancia. Ok. Ke men di un hende a gana tog. Banda di esaki tene kuenta ku desaroyo di e personal di loket di permit den forma di training i uniform nobo pa asina por duna servisio den un forma ordená i organisá. E servisio ei ta di un tersera, no ta di gobièrnu. Gobièrnu ta pagando hür, hür ta subi, ke men di e doño di edifisio ta gana, pueblo ta pèrdè. Mas sèn di pueblo pa tersera. Edifisio sentral propio di gobièrnu. Nos tin ku traha na esei. Ban pa bai. Nos kurason ta na lugá pa pueblo, nos tin ku demostrá esei konkretamente. Ku esaki tambe. Bon, i esaki tabata e karta dirigí na presidente di parlamento. Santa Mira, 13 di desèmber 2023, ku kontesta riba tur e preguntanan ku tur e diferente frakshonnan a hasi durante di e promé ronda di tratamentu i tendementu di presupuesto ku a tuma lugá aña pasá riba nivel di komishon. Ok, ah ok, frakshon blou a kuminsá promé, despues otro frakshonnan a sigui. Ok, si, frakshon bèrdè, aha, dus, ok. Bon, laga nos mas randomly tira un atrobe. Oep, tjoeps! Vraag. Post 110312 UO Wetgeving en Juridische Zaken De post van UO Wetgeving en Juridische Zaken bevat een verhoging van 12.173 gulden. De fractie verzoekt de regering om een uitleg hierover. Antwoord: Verhoging betreft met name een stijging in het operationeel budget van de dienst. Oké, graag specificeren. Stijging van de operationele budget van de dienst. Por ta yen kos. Na mi spesifikashon. Ta mi puntra esei sigur den segunda tanda. Bon, shownan, boso mes ta mira. M'a tuma mi tempu sigur mas ku mei ora pa di mes mi tempu ta limitá. Mi por pasa dor di tur dokumento detayadamente. Esei ta tuma mi dias huntu ku bosonan aki. Pues. Bosonan ta mira, pues m'a cumpli, m'a atendé preguntanan tambe den e presupuesto, pues den e carni, den e curpa corta pa yega na weso pa nos saca tur cos afó y m'a hacié, m'a purba di hacié asina mas tanto cu tempo permití mi cu preguntanan cu fraccionnan di parlamento mes a haci, ya. Bueno, mi ta bay culmina. Masha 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 danki mes pa a sigui e programa di awe. Esaki tabata di kuater episodio, por lo pronto e ultimo episodio di nos splikashon presupuesto 2024 di mes es ku ta nesesario depende desaroyonan si mester di mas programa den un futuro serkano lo mi avisa esei. Danki pa bo sintonia. Felis djasabra, felis sabat. Sabat a kaba entretanto. Um, felis weekend. Sosegá bo kurpa i nos topa pronto lo mi anunsiá e siguiente programa ku lo mi uh, presentá bin kuné ku lo ta um, loke mi yega di hasi kaba den pasado, Staatsinrichting. So a mira ku un parlamentario di mi tin rason. Miembronan di Parlamento mester nan falta conocimento pa loke ta trata nos staatsbestel, staatsinrichting, con nos estado tin cada den otro, nos structura di estado. Y lo mi bin cu e programa ey. Bon, masha masha danki, danki pa bo sintonia, danki pa bo atencion fiel. Sintonisadornan tambe, danki pa bo participacion, interes, atencion y te otro bia cu Dios su poder.